Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mus hauv tej tshua sawv daws. Hnub no tub Hmoob Pov Nim kuj yuav los hais txog ib qho xov xwm tseem ceeb uas tau tshwm sim nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog tam sim no, uas yog nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab nyob rau tam sim no. Yog xws li qhov xov xwm no, nws yuav los hais txog ntawm muaj cov neeg phem yog lawv tau copy, lawv tau phim cov nyiaj cuav coj los siv yom. Xws li nyob rau hnub vas thib 17 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020 no, thab nab khas kas khab tas npab theb Laus los yog tsoom thab nab khas nyob rau hauv teb chaws Nplog no tau los tshaj tawm hais tias nyob rau hnub vas thib 17 ntawd nyob rau hauv lub moos Him Npus, kheem Kham Muaj, tau muaj lawv tau tshawb fawb pom cov nyiaj cuav uas yog muaj ntau daim heev li. Xws li cov nyiaj cuav lawv tau tshawb fawb pom nyob rau hnub vas thib 17 no, nws yog muaj peb tug mais lej xws li no. Tus mais lej thib ib yog AW4078060, ho tus mais lej thib ob yog EZ6904475, tus mais lej thib peb yog EZ9832262. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas tam sim no nej tseem tab tom ua lag ua luam, yog nej tau txais daim nyiaj npawb 50 phav lawm thov kom nej saib kom zoo zoo. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tseem tab tom ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau tam sim no uas yog tias nej tau txais daim nyiaj npawb 50 phav tam sim no, thov kom nej muab saib kom zoo vim tias thab nab khas lawv tsis paub tias cov nyiaj cuav no lawv ntsib rau hauv lub moos Him Npus, kheem Kham Muaj no nws twb tau cov nyiaj cuav no, xws li cov nyiaj cuav no nws twb tau tawg mus pes tsawg lub nroog pes tsawg lub kheem lawm, lawv tsis tau paub. Yog li ntawd lawv thiaj ceeb daim ceeb kas no los kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej yuav tsum tau ceev faj txog ntawm cov neeg phem uas lawv tau muab cov nyiaj cuav no copy coj los rau peb sawv daws tau siv yom. Xws li thab nab khas lawv tau ceeb kas ntxiv tias cov nyiaj cuav no yog lawv cov neeg phem tau siv daim ciab AC zoo yam daim kuv coj los hais xov xwm rau nej mloog tam sim no yom. Xws li lawv tau siv daim ciab AC coj los phim no na. Xws li kuv yuav los hais txog daim nyiaj tiag thiab daim nyiaj cuav rau peb sawv daws tau mloog thiab kom thaum peb txais tau daim nyiaj npawb 50 phav los lawm peb yuav ua li cas peb thiaj paub tias daim ntawd yog nyiaj tiag los yog nyiaj cuav. Thaum uas nej txais tau daim nyiaj no lawm, nej yuav tsum muab nej txhais tes plhws mus rau saum qhov lawv sau tias ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ qhov ntawd yom. Nej muab plhws qhov ntawd, xws li cov nyiaj tiag no lawv yuav muab cov paj rwb coj los pum ua ntawv, ces lawv mam coj los phim cov nyiaj no yom. Xws li cov paj rwb no mas nws yuav tsis nplua nplua yom, nws yuav kos kos. Xws li ntawm qhov lawv sau tias ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ntawd nws yuav kos kos yus txhais tes na, yuav tsis nplua nplua. Ho xws li daim nyiaj cuav ces nws yuav nplua nplua yom, nws yuav tsis muaj qhov kos tes. Thiab ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas yog thab nab khas lawv tau muab phim xwb rau peb saib, xws li qhov kuv muab khwb rau nej saib tam sim no, xws li daim nyiaj tiag thiab daim nyiaj cuav yom, nej yuav pom lub kas thab luam thiab daim duab uas lawv coj los phim rau hauv daim nyiaj no yom. Nej yuav saib daim nyiaj tiag sab tom no coj mus piv rau daim nyiaj cuav yom. Thaum nej muab tsa saib, yog nej muab lub teeb uas muaj xim xiav xiav zoo yam lub thab nab khas muab coj los ua saib no yom, yog li nej yuav pom tias daim nyiaj tiag daim nyiaj cuav nws zoo li no. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob thoob plaws lub teb chaws Nplog no, thov kom nej ceev faj txog ntawm cov nyiaj cuav no. Yog tias thaum nej tau txais cov nyiaj cuav no lawm, nej yuav coj mus yuav khoom tsis tau, los yog nej coj daim nyiaj tiag mus pauv tau cov nyiaj cuav no los lawm no ces yuav ua rau nej poob nyiaj poob txiaj na. Li ntawd tub Hmoob Fab Nim kuj muaj kev txhawj xeeb txhawj txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tseem tsis tau paub txog qhov xov xwm no thiaj li los nthuav tawm txog qhov xov xwm nyiaj cuav no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tub Hmoob xov xwm tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib mus rau lwm daim video. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas leej twg los saib tub Hmoob Fab Nim xov xwm no uas nej tsis tau nias lub pob subscribe no ces nej pab mus nias lub pob subscribe nyob rau hauv qab, ces nej mus txav ntawm ntej nej mus nias lub tswb. Yog li ntawd thaum kuv tso kuv cov xov xwm lawm, nej yuav yog thawj tug uas tau saib kuv cov xov xwm thiab tau mloog kuv cov xov xwm. Yog li ntawd hnub no nyob zoo.